Yani bu göstereceğimiz ev normal, yani orta seviyede bir ailenin yaşadığı evlerden bir tanesi. Bak başkasının evine giriyor. Arka taraftaki eve mi girecektik? Evet, istiyorsanız ufak bir hesap yapalım. Ben de hesap makinemi elime aldım. İstanbul'da şöyle bir evde oturmak bence çok lüks. Lafını kesiyorum. Alıştım artık. Covid'den sonra inanılmaz bir göç başladı. Çünkü buradaki asıl en önemli konu evin çatısı. Ve camlar. Camlar, evet. 139.000 dolar. Yani takribi 12,5 senede falan kendini ödüyor şu anda bu ev. Ay korktum bir anda. Camda çok iyi var. Hem Florida vergi cenneti. Burada vergiler öbür eyaletlere göre oldukça düşük. Bitti mi konuş? Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Genelde Florida ile İstanbul arasındaki, yani Miami İstanbul arası ev fiyatlarını kıyaslıyorlar. Haber sitelerinde görüyorum. Ben de Buğra ile beraber size burada bir ev göstermek için bu videoyu çekiyoruz. Yani bu göstereceğimiz ev normal, yani orta seviyede bir ailenin yaşadığı evlerden bir tanesi. O yüzden buradaki fiyatı size göstereceğiz, evi gezdireceğiz. Siz artık bu fiyatla İstanbul'da nasıl bir ev alırsınız onu siz kıyaslarsınız. Ama tabii bu ev konusu Buğra'nın işi olduğu için Buğra size daha detaylı bilgiler verecek. Ben de yanında geldim onunla beraber. Şimdi mesela size sokağı göstereceğim, mahalleyi göstereceğim. Genelde bizim yaşadığımız bölgede evet apartmanlar var ama genel olarak evler ya iki katlı ya tek katlı. Daha böyle bahçesi olan, yeşilliği olan yerler. O yüzden mesela şimdi size sokağı göstereceğim. Bir saniye. Mesela bakın böyle tek katlı Buğra orada. Burada böyle bir ev var. Hani bunlar orta halli bir ailenin yaşayacağı sokak mesela. Burası boydan boya bir sokak. Sağlı sollu evler var. Bahçeleri var. Bazı evlerin bu arada havuzları da var. Ya da böyle bir ev alıyorsunuz. Yatırımlık da yapabiliyorsunuz. Kiraya veriyorsunuz. Yatırımlık için ideal olabiliyor. Ama bunları ise Buğra açıklayacak. Genelde bu tip sokaklar, daha lüks sokakları da var. O zaman ev fiyatları daha fazla artıyor. Bu tip sokaklarda daha orta halli fiyatlar oluyor. Ama size Buğracığım açıklayacak. Size sadece şimdi geldiğimiz evin böyle sokağını gösterdik ama bunun yan sokağı da böyle, bir üst sokağı da böyle. Ama genel böyle evler var. Herkese merhaba. Bugün tam bana göre bir video çekiyoruz. Zaten benim Amerika'ya geldiğimden beri yapmış olduğum iş bu tip evleri alıp içlerini yenileyip satmak veya kiraya vermek. 10 senedir bu işi burada bir fiil yapıyorum. Çok da profesyonelce ne yapıyoruz? Bu bölgelerde çok sayıda ev aldık, sattık. Çok iyi bir ekibimiz var. Neden YouTube'da bunları çekmeyelim dedik? Madem ne yapıyorsun ya? Güneş geliyor gözüme. Hem YouTube ekibimizle de bu konuyu konuştuk. Artık biraz ev videoları da yapalım dedik. En uygun fiyatlı evden başlayıp gitgide yüksele çıkmayı düşünüyoruz. Bugün size 150.000 dolarlık bir ev göstereceğim. Bu ev benim çok yakın bir arkadaşımın evi. Zaman zaman birlikte de ev alıp satıyoruz arkadaşımla beraber. Bu ev onun kendi evi. Şu anda bu evin tadilatı bitmiş ve kiraya verecek. Kiraya vermiş daha doğrusu. 150.000 dolara satıyor. Evin kiracısı şu anda 1300 dolardan içeriye girmiş. Detaylarını yazılı olarak da ekrana yazarız. Nasıl bir yatırımlık bir ev bu diye. Normalde bu ev bir ikiz villa. Normalde ikiz villalara burada dubleks deniyor. Nasıl bizde iki katlı evlere dubleks deniyorsa burada da ikiz villalara dubleks deniyor. 3 kapısı olanlara triplex deniyor. Normalde dubleks evleri tek tapu olarak alıyorsunuz. Ayırma şansınız yok ama bu evin eski sahibi bir şekilde tapularını ayırmış ve tek tek satılabiliyor. Tek bir tane evi bu ikiz villada 150.000 dolara alıyorsunuz. 1300 dolara kiraya veriyorsunuz. Tabii ki belirli masrafları var. Onlardan da bahsedeceğim. Şurası bir baksana çok hoşuma gitti. Beni çeksene. Yani çocukluğumuzda seksek oynardık. Bak sanki bu tebeşirle yazmışlar ya, bir anda sen görmedin, burada kendim oynuyordum bak. Böyle 1, 2, 3. Çok keyifli. Görüyorsunuz mesela böyle bir evde yaşıyorsunuz. Zaten Burak fiyatlarını açıkladı. Bahçeniz var. İstediğiniz gibi tabii şu an burası böyle daha düzenlenecek. Ama siz istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Ay korktum bir anda. Camda çok iyi var. Bu rakamlarda olduğu için çok iyi bir mahalle değil açık söylemek gerekirse. Yani sürekli bir İstanbul, Miami fiyatları karşılaştırılıyor. Evet böyle dışarıdan bir görüyorsunuz bir villa ama işte aldığınız villada bu fiyatlara bu sonuçta. Ama yatırım getirisi oldukça yüksek. Bunlar takribi olarak 12 yılda geri dönen yatırımlar. Ama eğer oturmayacaksanız, yatırım yapılacaksa 150.000 dolara bunu alıyorsunuz ya, işte. Bu arada... Yani, ama tabii ki alıp bahçenizi düzenlersiniz, oraya bir çit yaparsınız, bu çitleri yenilersiniz, ağacınız, çiçeğiniz, böceğiniz yaptığınızda yani şu eve
şöyle bir ekstradan bir 10-20 bin dolar ekstra harcasanız çok farklı bir hale gelir mi? Gelir ama yatırımlık olarak alındığı zaman 1300 dolara kiraya verildiği zaman işte bu. Yani ev mal sahipleri de daha fazla bir şey yapmaya gerek görmüyorlar tabii ki. Burada 4 tane araba koyabiliyorsunuz buraya. 2'şer araba 2 ev için. İşte ev bu. Şimdi bir içine girelim. Evet girelim bakalım Ceylan, aç kapıyı. Açıyorum direkt. Aç. Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Kapı açılmıyor. Çevirirsen açarsın. Hadi ya, gerçekten mi? Aa köpek var. Bir dakika, öbür eve mi giriyoruz biz? Yanlış ev. Biz diğer eve gireceğiz. Bak başkasının evine gir. Arka taraftaki eve mi girecektik? Öndekine girmeye çalışıyoruz. Kapıyı zorladık. Öndeki evde bu arada kiracı var. Biz öndeki evi zorladık. O çakili evde kiracı varmış. Arkadaki eve girecektik. Ay. Yanlış evi zorluyoruz. Allah'tan sahi kiracılar yok içinde. Aç bakalım kapıyı. Gerçekten bizi eve giriyoruz diye tuttu. Evet, arkadaki ev satılıkmış arkadaşlar. Bizi karıştırdık. Tabii içini öyle çok lüks beklemeyin. Alıp yapıyorsunuz ya da yapmak istemiyorsunuz. Bu şekilde oturuyorsunuz ama. Burası kaç oda? Bir. 2 oda, 2 oda. 2 oda. 2 oda. Burası salon. Burası mutfağı. Yani şöyle Ceyda, sonuçta bu ev yatırımlık bir ev. Alınıp kiraya veriliyor ve bu ev hiçbir zaman boş kalmaz. Yani her zaman bu ev kiralanır. Gel şundan bahsedeceğim. Tabii ki de sen daha iyi açıklıyorsun. Senin işin bu ama böyle yatırımlık almak tabii ki mantıklı. Kiraya veriyorsun. Belki boyatıyorsun, geçiyorsun. Ama mesela böyle bir yerde kendin de oturabilirsin. Mesela 2 kişisinizdir ya da tek kişisindir. Oturursun çünkü zaten bahçeli tek katlı. İstanbul'da şöyle bir şey söyleyeceğim. İstanbul'da şöyle bir evde oturmak mesela bence çok lüks. Yani şöyle lüks, şöyle bir ev İstanbul'da zaten satıyorlar muhtemelen 10-15 milyon TL şu anda. Yani düşün. Bir yeri gezdirelim, ondan sonra yorumlarımızı yapalım istiyorsan. Şöyle geldik, mutfak. Buradan bir kapı açılıyor. Nereye çıkıyor? Arkada bir bahçesi daha mı var? Garajı yoktu. Garajı Garajı yok. dışarıdaydı. Burada su ısıtıcısı şu. Bakın şu yan evi de göstermek. Bak mesela yandaki ev biraz daha değerli toplu. Bahçesi de falan. var. Evet, biraz daha değerli toplu. Tuvaletin seramikleri değişmiş. Yeni duş başlığı alınmış belli. Galiba şu anda satılacak ama satılmadan önce tadilata giriyor. Yok, şu anda önümüzdeki hafta kiracı giriyormuş içine. Burada ufak bir dolabı var. Ama tadilat oluyor. Burada odanın oda sayılması için mutlaka bir dolap ve cam gerekiyor. Yoksa oda olarak sayılmıyor. Eğer camı ve dolabı yoksa. Bu arada genelde mesela buradaki birçok evlerde, daha pahalı evlerde de mutlaka her odada, bebeğin odasının haricindeki diğer odalarda mutlaka böyle bir dolap var. Gömme dolap işte, onu söyleyeyim. Gömme Yoksa dolap oda olarak eğer gömme dolap yoksa oda olarak sayılmıyor. Aslında bir yerde güzel de oluyor. Aslında sen gelip dolap koyup odanı daraltacağına bir tane böyle gömme dolap. Hani mesela burada bir tane çocuk rahatlıkla yaşayabilir. Buranın işini yoksa elinden mi alıyorum? Buyur al vallahi hiç. Gerçi ben bu yaptığım işi çok severek yapıyorum. Burası da herhalde ebeveyn odası. Her odada pervane var. Florida sıcağı olduğu için tabii ki klima var. Tek klima. Yine burada bir gömme dolap var. Burada arka bahçeye bakıyor. Evet, istiyorsanız ufak bir hesap yapalım. Ben de hesap makinemi elime aldım. Şimdi 1300 dolardan bu ev kiraya verilmiş arkadaşlar. Çarpı 12. 15.600 dolar yıllık brüt kira getirisi var. Bu evin aşağı yukarı emlak vergileri burada %2'lerde. 150 bin dolara alırsanız 3000 dolar gibi bir yıllık vergisi olur. Kaldı elinize 1260. 1000 dolar sigortası olur. 1000 dolar indiğim zaman 11.600 dolar net elinize para kalır. Gelir vergisi hariç. Gelir vergisine hesaplama şansım yok. Ne kadar toplam geliriniz olur veya ne kadar gideriniz olur onu bilemediğim için gelir vergisini tabii ki hesaplama şansım yok. Şunu bir 12 ile çarparsam 139 bin dolar, yani takribi 12,5 senede falan kendini ödüyor şu anda bu ev. Dolayısıyla tamamen yatırımlık bir ev. 150 bin dolara satılıp pazarlık falan yapılırsa 12-12,5 sene arası kendini ödeyen bir ev. Kira artışlarını saymıyorum. Bu ev dediğim gibi hiçbir zaman boş kalmaz ve burada kanunlar ev sahibinden yana, yani kirasını ödemeyen kiracıyı 2-3 ay içinde, hatta polis geliyor, polis evden çıkartıyor. O yüzden kirama alamama derdi diye bir şey de yok Florida'da. İçine birazcık daha tadilat yapılır, camlar değişir. Tabii işte buradaki yerler ufak değişir, tefek bahçeli şeyler yapılırsa daha da pahalıya satılabilir. Bambaşka bir yerde gelir. Bölgesi öyle wow çok iyi bir bölge değil, zaten fiyatı da ona göre. Dediğim gibi ama eğer siz bu tip içerikleri severseniz, benim zaten Florida'daki olayım bu. Bildiğim iş bu. Farklı evleri çekebiliriz. Kendi evlerimi de zaten çekeriz. İnşaat yaparken inşaatları çekeriz. Tadilat yaparken tadilatları çekeriz. Bu arada lafını kesiyorum. Alıştım Mesela- artık. Söyle hadi. Ne oldu?
Her videoda yaptığın, her videoda lafımı kestiğin için alıştım artık diyorum. Kötü Ben bir şey mi söylemiyorum. kesiyorum? Evet. Sen sürekli kesiyorsun. Evet benim tamam hadi lafımı. söyle ne söyleyeceğim. Hayır yani şu an böyle bir ev gösterdik. Eğer bu içerikli severlerse daha lüks evlere de girebiliyoruz. Onları da gösteririz. Tabii. Onlardan bahsetmek Tabii istiyorum. bizim burada bir emlak ofisimiz var. Bütün evlere giriş çıkış yapabiliyoruz. Video çekmek iznini alıp birçok evleri çekebiliriz. Şimdi 150 bin dolarlık bir ev gösterdik. Bir sonraki seferinde belki 200, 250, 300, 400 gideriz. Onların da kira oranlarını, geri dönüş oranlarını konuşuruz. Herkesin bütçesine göre alabileceği bir evi çekip gösterebiliriz. Bu bana göre en minimumda alınması gereken bir ev. Yatırım olarak kesinlikle apartman dairesi, büyük apartmanlar, büyük kompleksler tavsiye etmiyorum. Evet bu bir yatırım tavsiyesi değil ama ben kendi bildiğim doğruyu söylüyorum. Dediğim gibi 10 senedir ben burada bu işi yapıyorum. Bunların aidatları olmadığı için bu evlerin geri dönüşleri çok daha yüksek. Buraları yöneten firmalar var. Çok cüzi rakamlara kiralarınızı topluyorlar. Size her ay bir rapor sunup vergilerinizi yatırıyorlar, kiranızı alıyorlar. Bozulan bir şey varsa onları tahminini yapıyorlar ve her ay bankanıza geri kalan paranızı yatırıyorlar. Nereden ev alınır, ne yapılır? Türkiye mi burası mı? Bir şey söylemek istemiyorum. Herkesin kendi bileceği iş. Diye, yani işte Ama kira dönüşleri burada çok daha yüksek. Ya Yani ben tabii onu bilemem tabii. Herkesin kendi şeysi tabii ki ama yani Florida... Türkiye, yani şöyle Türkiye mi orası mı burası mı ev alınır tartışması değil. Çünkü eğer zaten hani Amerika'da yaşamayı düşünüyorsanız biz Florida bölgesini gösteriyoruz. Yani bizim yaşadığımız yeri. New York'ta ya da herhangi bir yeri bilmiyoruz. O yüzden hani burada yaşamak isterseniz böyle bir evde de yaşayabilirsiniz. Çok lüks bir evde de yaşayabilirsiniz. Ha ya da diyorsunuz ki ben İstanbul'da yaşıyorum ama benim dolar kiram gelsin derseniz de böyle yatırımlık yapabilirsiniz. Yani o kısmı düzeltmek istedim hayatım. Aynı sokakta bir tane daha ev gördük şimdi. Yine arkadaşımın evi, onu gezerken bunu da çekelim istiyorsanız dedi. Bu ev yine ikiz villa ama bu işte ikisi beraber satılan evlerden tek kapı olduğu için iki ev 350 bin dolar bu ev. Ön tarafta şu anda 1500 dolara kiracı var. Arka taraftaki evde ufak bir tadilat var. O öbür taraf gibi değil, biraz daha fazla bir tadilat var. Arka tarafta 1500 dolara kiraya verilecek. Arkamda gördüğünüz iki ev. Bir de bahçesi biraz daha büyük galiba. Bunun bahçesi biraz daha büyük ve bu evde şimdi biraz daha gezdiğimiz evde çamaşır makinesi ve kurutma makinesi için yer yoktu. Bu evde çamaşır makinesi ve kurutma makinesi var. O yüzden bir tık daha fazla kiraya veriliyor. Bahçesi biraz daha büyük ama yine bahçesi gördüğünüz gibi bayağı bakımsız yani. Bahçede hiçbir şey yok. Bayağı bahçe demeye Ama bir mesela işaret lazım. havuz yaptırabilirsin istersen. Evet o kiracı mı yaptıracak yani? Kiracı değil. Atıyorum sen satın aldın. Tabii yani şöyle Ama ben burayı alsam her yerini çitle kapatırım. Doğru düzgün çiçeğimi böceğimi koyarım. Daha fazladan Peki kiraya sana bir veririm. şey soracağım. Sana Sor. soruyorum bunu. Mesela diyelim ki böyle bir evi aldı birisi. Evet. Ya da işte yatırımlık için aldı. Bahçesini düzenledi, havuz yaptı. Havuz yaptırdığı için kirayı daha fazlaya verir mi Tabii ki yoksa verir, tabii ki verir. aynı segmentte Yok mi? tabii ki havuz olduğu için Havuz kirasını olduğu daha için fazla atıyorum verir. normalde 1500 dolara kiraya vereceğine 1600-1700'e mi? Ya 2000'e verir. Şöyle evin içini gezdirelim. Evde 2000'e verir. 2000'e verir. Evde tadilat var şu anda. Boyanıyor. Beyaz eşyaları değişecek. Bakın bayağı paslanmış beyaz eşyası. Buraları çok kötü durumda. Sıfırlayıp verecek evi tabii ki. Pireler mi? Tadilatta bir ev. Öbür ev aynısı bunun. Tabii ki daha iyi durumda içinde yaşayan olduğu için. Burası da mı 2 oda? Evet. Burası da 2 oda. Aynı. Çok benzer. Alanı büyük değil mi ya arsası? Bahçesi biraz daha büyük. Bahçesi. Evin içi hemen hemen aynı boyutlarda. Yine pervanesi. Banyosunu da tuvaletinde çekeyim. 2 oda bir banyo. Evler konuşulurken 2 oda bir salon gibi söylenmiyor. Oda sayısı ve banyo sayısı konuşuluyor. Bu evde 2 oda bir banyo. Yine basit bir matematik yapalım. 1500 dolardan 2 ev kiralık. 36 bin dolar brüt geliri olur. 350 bin dolar alırsanız takribi 6 bin dolar vergisi olur yıllık. 2 bin dolar da sigortayı düşerseniz 28 bin dolar yapar. 28 bin doları da 12 seneyle çarparsanız 336 bin dolar yapar. İşte yine aşağı yukarı 12-12,5 senede bu evinde ödediğiniz parayı 12-12,5 senede geri alabilirsiniz. Yine oldukça iyi bir rakam. Tabii şöyle Covid'den sonra inanılmaz bir göç başladı. Çünkü New York'ta veya kuzey eyaletlerde yaşayanlar oradaki ufak evlerinden, pahalı evlerinden çıkıp buraya geldikleri zaman Florida'yı keşfettiler. Camları açılmayan New York'ta bir rezidansta oturan adam geldi buraya veya artık ofislerinde insanlar çalışmıyor ve uzaktan çalışıyorlar Zoom'dan, bilgisayarlarından. Dolayısıyla artık o kuzeyde yaşamaya gerek kalmadı. Hem Florida vergi cenneti, burada vergiler öbür eyaletlere göre oldukça
oldukça düşük. Buraya geldiler. Burada çok daha iyi evlerde, daha büyük evlerde, havuzlu evlerinden çalışmaya 12 ay yazın içine geldiler. Dolayısıyla burada fiyatlar çok arttı ve artmaya da devam ediyor. Çünkü insanlar dediğim gibi Florida'yı yeni keşfettiler. Özellikle bu bölgeleri. O yüzden fiyatlar artmaya devam ediyor. Çok da arttı. Şu ev ben ilk geldiğim senelerde 50-100 bin dolara alırdınız. Şu anda 350 bin dolar. Kiralar hemen hemen böyleydi. Yani evet belki 1500 dolar değil ama 1000 dolardı. Ev kendini 7-8 senede ödüyordu. Şimdi 12 senelere çıktı. Covid'den önce 10 senede evler kendini ödüyordu. Ve bu oran gitgide yükselecek. Belki 3 sene sonra 15 senede ödemeye başlayacak evler kendine. Çünkü fiyatlar hala burada artmaya devam ediyor. Yani Amerikan emlak piyasası farklı. Florida'nın emlak piyasası oldukça farklı. Çünkü Florida'ya inanılmaz bir göç var. Bitti mi konuş? Konuş. Florida bölgesi deprem bölgesi değil, fırtına bölgesi. Bizde hurricane geliyor her Eylül böyle Ekim ayında. O yüzden de genelde burada dikkat edilen konu çatılar. Yani çatıları çok sağlam olması gerekiyor. O yüzden zaten bir sürü prosedürden geçiyor. Yani aslında buradaki evlerin öyle çok büyük bir temeli yok. Çünkü zaten çok fazla kazıldığında zaten su çıkıyor. O yüzden de buradaki asıl en önemli konu evin çatısı. Ve çünkü camlar. Camlar, evet. Camlar kesinlikle hurricane camlar olması lazım. Fırtınaya uygun. Normal gelip zevkinize göre camlar taktıramıyorsunuz. Çünkü yasak. Cam ve çatı çok önemli. Çünkü fırtınada işte camlar patlamasın ya da işte çatı uçmasın. Tabii ki de uçabiliyor. Yani şiddetli bir fırtınada yapacak bir şey yok. Ama olabildiğince insanların güvenliğini sağlamaya çalışıyorlar. Biliyorsunuz ki hani yakın bir zamanda da bir deprem olayı yaşadık. İstanbul'da da birçok yerde de yine deprem bekleniyor ve birçok bina, birçok yapı belki depreme uygun değil. Muhtemelen de uygun değildir. Umarım biz de bundan sonraki yapılacak binalarımızı, sonuçta deprem bölgesiyiz ve buna göre binalar yapmamız gerekiyor. Buna göre evler inşa etmemiz gerekiyor. Çok katlı değil ama insanların güvenliğini sağlayacak bir düzende olması lazım. Daha önceki yapılan binaları da ya yıkıp yeniden yapmalıyız ya da güçlendirmeliyiz ve bunları bir an önce yapmalıyız. Çünkü insan canı gerçekten önemli. O yüzden hani bundan burada bahsetmek istedim. Çünkü evleri anlatırken buradaki işte durumları da size söyledim. Burada en önemlisi evinizin zevkine ya da şeyine göre değil, insanların canına göre evler yapılıyor. Şartlarına göre evler yapılıyor. Kafanıza göre geçip de bu eve ikinci katı çıkamazsınız. Ya da ben şöyle cam istiyorum diyemezsiniz. Bunlardan da bahsetmek istedim. Buğra size bu konudan bahsetti ama ben de bu konuyu bahsetmek istedim. Ceyda'nın da dediği gibi burada çok ciddi yaptırımlar var. Bahçenizde bir çöp bıraktığınız zaman, bir şey bıraktığınız zaman onu belirli bir gün içinde almazsanız gün başına 150 dolar belki 250 dolar cezası var her gün başına. Veya bir araba bıraktınız, külüstür bir araba, almadınız onu bahçenizden veya sokağınızdan. Gün başına yine cezaları var. Çiminizi vaktinde kesmediniz, bahçenize de gereken önemi göstermediniz, ağaçlarınızı budatmadınız. Bu tip durumlar, her bir durum için farklı bir yaptırım var. Dolayısıyla bütün sokaklar düzenli. Özellikle fırtına dönemi öncesi mutlaka ağaçlarınızı budatmanız gerekiyor. En iyi mahallede de en kötü mahallede de çok ciddi yaptırımlar var. Ama bu şekilde de insanların hem gözünü hem ruhunu yorulmaması için elinden geleni yapıyorlar. Hem de güvenliklerini sağlıyorlar. Daha çok başınızı şişiririm ama çok fazla ev videosu çekeceğiz. O yüzden yavaş yavaş her videoda bir şeyler ekleyerek anlatabilirim. Şimdi böyle her şeyi bir kere de bir videoda anlatmama gerek yok. 2 tane ev gösterdik. Bundan sonraki videolarda da başka mahallelerle ilgili bilgiler veririz. Burası işte Ceyda da çekti zaten. Böyle bir mahalle. Çok lüks bir yer değil ama yatırıma çok uygun yerler. Yaşayabilirsin. Yaşanabilir tabii ki yani. Yaşanabilir. Bir kere denize çok yakınız. Daha önce çektiğimiz ada, tekneyle gidip çektiğimiz adanın dibindeyiz şu anda. Çok gelişmeye açık bir yer burası. Buradan bir 10 sene sonra ben bu sokakları tanıyabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü şehir buralara doğru geliyor. Arka taraflara gökdelenler yapmaya başladılar bile. İlk ben buraya geldiğim zaman bu videoyu burada çekemezdim büyük ihtimalle. Çünkü çok güvenli bir mahalle değildi burası. Şu anda gayet gördüğünüz gibi sessiz, sakin, çiçekler, böcekler içinde bir mahalle burası. Evet, umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Daha doğrusu Buğra'nın anlatımından keyif almışsınızdır. Çünkü bu onun alanı. Böyle Buğra anlatırken hafif tatlılıklar yapmaya çalıştım ki videoda sıkıcı olmasın diye. Niye? Benim anlatımım neden Birazcık sıkıcı olsun ki? eğlence katmaya Neden çalıştım sıkıcı ama olsun Buğra ki? hep engelledi. Önümü kesti. Kendi alanı ya önümü kesti. Benim işim tabii bu yani. Neden sıkıcı olsun ki? Ben çok Hayır, eğleniyorum bu işleri Hayır. yaparken. Tabii ki çok güzel bilgilendirme yaptın. Zaten bu amaçla video çektik. Neyse diyorum. Daha Ben çok de- ev çekeceğiz. Ben de size gezdiririm. Hayır, ben şunu mutlaka yazın. Şimdi normalde tabii daha eğlenceli videolar çekiyoruz ama bu tamamen bir bilgilendirme videosu gibi bir şey oldu. Bu bölümden keyif aldıysanız mutlaka yazın ki çekelim. Keyif almadıysanız da keyif almadık diye yazın ki çekmeyelim. Genel
yorumlara göre karar veririz. Yani buradaki evlerin fiyatlarını, yaşamı merak ediyorsanız bunları da çekebiliriz. Size gösterdiğimiz daha düşük bütçeli bir ev. Bunun işte daha lüksünü de gösteririz. Daha orta halisini de gösteririz. Eğer tabii beğeniyorsanız. Biz yine belki ya da çeker gösteririz. Siz Beğenmeseniz de çekeriz. Biz beğeniyoruz. Biz beğeniyoruz. Biz çekerken keyif alıyoruz. Biz çekeceğiz. Aynen. Gözümüze hitap ediyor. Çekiyoruz diyelim. Neyse, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza. Bak, Kanalımaydı. bak, Ne oldu? bak. Bir dakika. Kanalımıza mı? Ben ne yapayım? Ne zaman kanalımız oldu? Kanalımaydı. Ya Burak, sen gerçekten beni şaşırtıyorsun sürekli. Gerçekten bir dakika. Niye kanalımıza Begor diyorsun? Bilal. Kanalıma diyordun Begor eskiden. Kanalımız mı oldu şimdi? Ne yapayım, kanalımdan çıkmıyorsun ki. Tamam çıkayım. İnsanlar Ama istiyor. insanlar Burak Bey diyor Tamam zaten. çıkayım o zaman. Ben kendi kanalımı açayım. Evleri kendi kanalımdan göstereyim. Beni bırakırlar, gitme lütfen. Olur mu canım öyle şey? Şaka yapıyorum. Neyse, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize bol bol kalpler göndermeyi unutmayın. Bildirimleri açın. Bizi takip edin. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere haftaya. Hoşça kalın. Bye bye.